Buti naman, di ka in-allergy ngayon. Buti nga. Baby Abby, thank you for tapping. Hi, Tutski. Hello, J24, shall we? Buti na lang, hindi. Hello, thank you for tapping, guys. Ikaw ba yan, Jay? Ikaw ba talaga yan? Thank you, Jay. Hi, Istoy. Hi, Cruiser. Hi, Boss Baby. Hello, Romy. Thank you, Jay. Hi, Aaron. Shall we? Ikaw ba yan, Jay? Ba't kasi hindi ba mo pa... Hindi ko alam. Ba't kasi ba pangalan? May hindi ba? Hi, Simon. Hello, Crow Zero. Shall we? Thank you for tapping. Hello, Daves. Wala, never mind. Hi, 728. Gobi. Hindi, kung ikaw ba yan, kasi ba't mo binago yung pangalan mo? Hi, Tiara. Hello, Pennywise. Hi, 973, shall we? Suko na talo na. Hello. Hi, KD. Hi, Muji, shall we? Hello, Denmark. Shh. Hello. Hello, Yam, shall we? Tinanggal ko yung letter signan ko kung maalala niyo ako. Naalala kita. Hello, Mang Juan, shall we? Hello, Sam. Hi, Bimbo. Thank you, Baby Abby, for tapping. Hello, Akechi. Hi, Jerick. Hello, Akechi. Hello. Hi, Senpai. Shall we? Hi, Yuman. Shall we? Hi, Dis. My God. Sana dumating na upuan ko. Hi, Skitso. Thank you for tapping, Jerick. Thank you. Kalto ka sana sa akin, ikaw hindi. Ah, talaga? Hi, Jepoy. Kikik. Ay! Hi, Arnold. Shall we? Parang bibigay naman na yung mata ko. Bago ko kasi nagising. Hi, baby. Thank you for tapping, guys. Thank you, baby Abby. Get scared. Hello, Daniel. Shall we? Daniel Villegas. Puro ka na naman ako sa mukha mo. Kinamit ko lang ang mangin, kasi yung hangin yung buhok ko. Hello, cool. Hi, Junski. Shall we? Thank you, baby Abby. Hello. Thank you for tapping. Hello, crush. Sana all. Thank you, guys. Thank you for tapping. Hello, Powell. Hello, Junes. Josera ka. Hi, Estoy. Yay, thank you, Jerick. Love you. Love you. Hello, Mr. Baby ko. Thank you for tapping, guys. Hi, Doraemon. Hi, Navan. Shall we? Bad boy Clint. Hello, loves ko. Hello, misteryoso. Inaano ko sa buhok kasi. Ano daw?
Wash. Hi, Wash. Hello, Effin. Hello, Torjak, shall we? Alas Cuadro. Hello, Danki. Mamaya sumigi na naman ang allergy mo. Hindi yan. Ay, 959. Sana dumating na upuan ko. Oh, sakit na ng likod ko. Hello, 6. Jin Benz. Hello. Hi, Jin Benz. Hi, I love you. Shall we? Grabe mata ko. Bibigay na siya. Alin na saan manggagaling? Hindi, sa ano yun? Parcel yun. Dumating na kahapon, wala ako dito. Sabi niya, risked ngayon. Hello, shh. Hi, nobody. Hello, ano? Ano daw? Hindi ko mabasa. Oy. Ano daw? Hello, Jays. Wala, hindi na matatrack kasi dumating na kahapon. Hindi ko lang nakuha. Hi, Jason. Risked nga bukas. Hindi ko alam kung anong oras. And wala akong signal dito. Hindi ko alam paano niya ako makakontak. Hi, Robbie. Thank you, Jay. Wala ko bang pasok ngayon? Hi, Seth. Shall we? Di ko alam. Magtawag siya. Pambansang tambay. Hi. Magtawag kasi siya. Tain. Hello, Coach. Shall we? Ang alin? 1-4-3. Hindi ba 1-2-3? Hi, Moon. Shall we? Tirik. Hi, Soya. Hindi ko alam siya nung sabi mo, Balo. Alam kong meron kang sinabi, hindi ko matandaan. Alin ba dun? Hi, Pochi. Shall we? Ganda ko pala konti. Ganda cake you pala konti. Ha? Ano, B? How did understand the number 143? I love you. 143. 143 means I love you, right? Ang dami mo kayo sinabi, te. Hindi ko matandaan. Alin ba dun? Isa-isahin pa ba? That's it. Okay. Kaya pala 143. Okay. Hi, Suchat. I hate you din yun. I hate you. Hi, Gus. Hello, El. Shall we? Okay na nga ni. Ewan ko sa'yo. Diba, I hate you din yun. Hi, Blue. Shall we? Go for glory. Hello, shall we? Thank you, She. Thank you for topping. Hi, JLC. Hi, Jaffnu. Shall we, guys? Thank you, baby Abby, for topping. Grabe. Hi, Kamal. Hello, Anton. Hi, June. Shall we, guys? Kano order mo dun sa upuan? Tignan ko mamaya. Limutan ka eh. Hi, Paint Crusher, shall we? Hi, Mechanic.